Buset deh, ini orang pada kemana ini? Giliran gue mau perlu aja pada susah. Beri, Ya juragan. Lu datengin rumah si Baron, gue mau ada urusan sama dia. Ya juragan. Mau kemana nih? Mau ke pasar, Bang. Oh ya udah, hati-hati Neng ya. Nah, udah tuh. Ah, ke rumah Cang Haji dulu ah. Mampir sebentar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lu Tong baru datang. Iya Cang Haji, saya habis dari kebun. Ayo dah Tong, duduk Tong. Lu dari mana aja? Baru ke rumah Cang Haji. Ayo sibuk Cang Haji ngurusin kebun aye. Oh. Rumah-rumahnya gua perhatiin lu lagi seneng lu Tong. Ah, tawan aja Cang Haji kalau ayah lagi senang. Tadi ayah habis dari kebun ketemu si Tika di jalan. Kedemanan ayah. Ah, si Tika, anak Haji Arif. Gua dapet denger-denger Tong dia mau dijodohin sama si Baron. Ah, si Tika mau dijodohin Cang Haji sama si Baron. Ah, kita tos dulu, kita minum rayakan semua. Nah, Bang Baron emang mantap. Ah, Bang. Ya. Mau nanya, Bang. Kenapa lu? Bini abang yang dadap gimana kabarnya, Bang? PN ya, asal lu tahu. Waduh, mantap. Asal lu tahu, gue yakin bagus. Bini itu bini yang pertama, Itu bini yang di Bojong Kenyot gimana itu? bikin bagus saya. Oh, gak ketinggalan. Assalamualaikum Bang Baron. Assalamualaikum Bang Baron. Bang Baron. Ya, Oh, lo ada yang manggil. siapa? Hah? Saya tahu. Udah tahu saya panggil. Eh, sini lu. Nyari siapa lu? Kalian Bang Baron. Nih, Bang Baron nih. Bang Baron dipanggil juragan. Aduh, tumben-tumbenan tuh juragan manggil gua. Hah? Ada apa emang? Ya udah lu tunggu di sini berdua ya. Siap, Bang. Jalan. Siap. Lanjutin ya. Ya, Bang. Ya. Hah, si Tika. Si Tika anak Haji Arif itu. Dia mau dijodohin sama si Baron. Mestinya lu kudu hati-hati, Tong. Kalau si Baron itu jawara kampus ini, Tong. Lu kudu hati-hati, Tong. Iya, Cang Haji. Berarti ayah kudu hati-hati. Maaf sebelumnya, ayah udah nggak bisa lama-lama di mari, Cang Haji. Ayah mau pamit. Ya, ayah pamit dulu, Cang Haji ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Juragan, juragan, Bang Baron udah sampai nih. Mana dia orangnya? Ron? Ada apa juragan manggil-manggil ayah tumben-tumbenan. Ayah penting nih sampai si Badri marahin ayah ke sono. Iya emang sengaja si Badri gua datang suruh datang ke rumah lu. Gua mau ada urusan sama lu. Sini lu. Duduk situ. Ya, Juragan. Duduk. Gua tugasin lo buat nagih utang ke rumah Haji Arif. Dia udah lama utang, kagak bayar sama gua. Oh, jadi Juragan nyuruh saya untuk nagih utang sama si Haji Arif. Buset, kata saya mah ada apa kali. Sekarang lu berangkat. Baik, Juragan, saya berangkat sekarang. Jadi, lu ke belakang. Aduh. Punya anak satu, susah diurusin. Gue juga pengen yang terbaik buat anak gua. Pusing jadinya. Tika, Tika, Ya, Be. ini loh, duduk. Nah, gua pengen ngomong sama lo. Gua kepengen lu gua jodohin sama si Baron. Gua pengen yang terbaik buat anak gua. Baron punya segalanya, hidupnya enak pokoknya, Kak, kalau lu sama si Baron. Lu mau nggak, Kak, gua jodohin sama dia? Enggak lah, Be. Lagian, Ayah punya pilihan sendiri. Ini kan bukan zamannya Siti Nurbaya, Be. Lu, Kak, kalau dibilangin orang tua nggak nurut, susah diatur lu, Kak. Nggak mau lah, Be. Ayah nggak mau dijodohin. Lagian Ayah punya pilihan sendiri. Ya udah, Be. Kerjaan Ayah masih banyak di belakang. Ayah mau bebenah dulu. Kalau dibilangin orang tua selalu begitu, pusing gua jadinya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu, Ron. Iya, Haji. Duduk dulu, Ron. Kebetulan lu datang kemari. Gua udah lama ngarep-ngarep lu, Ron. Akhirnya lu datang juga ke rumah gua, Ron. Iya, Pak Haji. Saya kesini juga ada perlu nih sama Pak Haji. Saya kagak enak jadi ini. Ngomong aja, Ron. Jangan malu-malu sama Pak Haji. Aduh, berat nih Pak Haji ngomongnya. Saya bingung jadinya untuk ngomongnya. Masalah apa, Ron? Gini, Pak Haji, saya disuruh sama juragan. Ya, Pak Haji tahu sendiri sama juragan punya apa. Itu nanti masalah kayak gitu mantap aye deh urusannya. Yang penting mah aye sama anak Pak Haji beres. Nah, ini dia yang gua demen. Gua mau ngomongin masalah perjodohan anak gua, Ron. Tika, Tika. Ada apa, Ge? Ayo ikut gua. Lu juga, Ron, ikut gua, Ron. Ayo dah kalau gitu mah. Wah, perasaan kayak Tika itu. Wah, apa bener salah lihat? Nggak mungkin. Wah, kayak Pak Haji tuh. Pak Haji. Lo lang. Cuma anak tukang kebun. Punya apa lo buat dapetin anak gua? Lah, Pak Haji kok ngomong gitu? Ayah salah apa? Ayah nggak punya salah apa-apa, Pak Haji. Ayah niat baik. Mau ngebilangin kalau si Baron itu istrinya di mana-mana. Aye kasihan sama si Tika. Kurang ajar tuh si Galang, kebuka kartu gua aye. Buat apa juga nih anak? Gua nggak percaya sama lu. Lu tahu apa tentang pribadi orang? Bang Galang, Aye nggak mau dijodohin, Bang, sama Bang Baron. Udah, jangan diurusin. Dia emang nggak penting. Tolongin Aye, Bang. Tolong, Bang, tolong. Ya Nang, nanti aye tolongin. Hei Barong, mendingan lu nggak usah ngejar-ngejar si Tika, mendingan urusin aja bini lu. Ada lu, Baron. Gua nggak takut sama lu. Bus. Wah, bus. Wah. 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 Udahlah. Bang, udah, Bang. Udahlah. Bang Galang, Udah, Lang. Udah. Udah, Lang. Lang, udah. Maafin gua, Lang. Gua ternyata selama ini salah kira. Ternyata si Baron nggak baik buat gua dan gua setuju. Ketika anak gua berhak jadi istri lu. Maafin gua, Lang. Ternyata selama ini gua salah. Ternyata si Barong nggak baik buat gua. Bilang juga apa Pak Haji, si Baron itu istrinya di mana-mana banyak, bukan satu doang, lebih dari satu. Makasih, Be, udah nyetujuin Aye sama Bang Galang. Ya udah yuk. Hari udah mulai sore. Kita pulang saja. Iya Pak Haji. Barong. Iya. Ayo Tika, kita pulang.